كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Цхьа запись ю, сафар баттахь бала болуш цхьа де ду, цу дийнахь чохь диъ ракаӀат ламаз дан деза, тӀаккха цхьа хи тӀехь цхьа аяташ деша деза бохуш цхьа къамел деш. И хӀун ду? ТӀаккха уггар хьалха и бала болуш де билгалдина ду я дац? Бусалба динехь хьадисехь а, цхьана меттехь а и де билгалдина дац, кху дийнахь чохь, кху батта чохь и бала бус аьлла. Делахь хьадисехь деанарг хӀун ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долуш дерг. Джабирса дийцина долуш долу хьадисехь, Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хезира шена боху Джабиро: «غطوا الإناء وأوكوا السقاء». И Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, амру дина, шайн юуш йолу, яам чохь йолуш йолу пхьегӀа а дӀакъовла, хи чохь долуш долу, хи молуш йолу хӀума а дӀакъовла аьлла. «فإن في السنة ليلة ينزل فيها وباء». Баккъала а шар чохь цхьа буьйса ю шуна аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бала буш, яъни цамгар юш боху. Ваба, цамгар юс аьлла цу буьйсин чохь. «لا يمر بإناء ليس عليه غطاء أو سقاء ليس عليه وكاء إلا نزل فيه من ذلك الوباء». ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх, и бала буш, и цамгар юш йолу буьйса, нагахь санна и пхьегӀа дӀакъевлина ца хилахь, яам чохь йолуш йолу, я хи чохь долуш долу, цу чу юссур ю и цамгар аьлла, билгалдина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма цхьанна хьадисехь Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина дац иза сафар баттахь, я кхидолуш долчу мухьаррам баттахь, я хӀокху дийнахь чохь, я хӀокху буьйсин бус аьлла, билгалдина дац иза. Цундела цо гойту суннатехь ду буьйсина шаьш дӀабийшале, шайн юуш йолу яаман тӀе нигӀар тохар, хи чохь долуш долу хӀуман тӀе крышка тохар хилар иза, дӀакъовлар ду-кх иза. Иза суннат ду, иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, амру дина хӀума ду иза. ТӀаккха иза хӀора дийнахь, хӀора буьйсин цо лелош хилчхьана, цу хӀуманах маьрша а хир ву иза. И бала, и цамгар йоссахь а, цуьнах Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долуш долу амру цо кхочушдина, цуьнан пхьегӀа дӀакъевлина хилахь а, цуьнах ларвалар хир ду цунах. Амма оцу наха дуьйцуш долу, оцу наха юкъадаьхна долуш долу бидӀаташ оцу батта чохь, уьш цхьа а бух болуш дац. Цара хӀора махкахь а шай-шай кепа-кепара дуьйцу уьш, тӀаккха Ӏарбошна юкъахь а ду иза, вайнахана юкъахь а ду и даьржина диъ ракаӀат суннат ламаз дан деза, хӀора ракаӀатехь Фатихьат доьшу, тӀаккха «Инна аӀтайнакал кавсар» иза 17-за иза я, Къулхь 50 раза, Ихлас сурат я, Къул аӀузу би роббил фалакъ, Къул аӀузу би роббин нас, цхьазза-цхьазза иза а деш, хӀора ракаӀатехь иштта диъ ракаӀат ламаз дан деза бохуш, и долуш долу и хӀума, иза бидӀат ду, иза цхьа а бух болуш хӀума дац, цхьанна а меттехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, я цуьнан асхьабаша цхьаммо дина дац. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «Ман Ӏамила Ӏамалан лайса Ӏалайхи амруна, фа хӀува раддун», аьлла. Цхьа Ӏамал йинчо, ша аьлла доцуш, шен амру а доцуш, ша йина а йоцуш, и Ӏамал йинчо, цуьнан и Ӏамал къобал хуьлуш яц аьлла. Я динехь: «Ман ахьдаса фи амрина хӀаза ма лайса минху, фа хӀува радд». Ва динехь цхьа хӀума юкъадаьккхинчо, цхьа хӀума юкъадаккхахь кху динехь, шен амру а доцуш, ша лелийна а, дина а доцуш, иза къобал дина дац хьуна боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза духатоьхна ду хьуна. ТӀаккха и запись еш болуш болу нахана хаа деза шаьш дуьйцуш долу хӀума, шаьш даржош дерг бидӀат дуй, и хӀора а бидӀат ша даржа а дина, и наха леладахь, цуьнах хуьлуш долу къа цунна хир дуй, хӀораммо и бидӀат мел до, и цунна и къа хир ду, и даржийна волуш волу стагана. И дан деза бохуш, чӀагӀдеш, и дуьйцуш волчун ца хаьа, важиб хӀун ду а ца хаьа цунна, суннат хӀун ду а ца хаьа цунна, хьарам хӀун ду а ца хаьа цунна. Я и дар суннат хилча, и дар тӀаьхьа ду баха нийса дац иза. Суннат долуш долу Ӏамал дича ял хуьлуш, ца дича къа а ца хуьлуш Ӏамал ю иза. Иза дар дика ду аьлла хьахор дара иза. И хӀума къасто хууш хилча цо. ТӀаккха важиб долуш долу хӀума ду дан деза бохуш дерг массара а, и ца дахь, бала а буссур бу, цамгар а кхетар ю бохуш. Нахана хӀора шарахь юха-юха калла а дохуш, хӀора шарахь юха-юха калла дохуш, и бидӀат Нахана юкъахь лела иза, цуьнан бух бац аьлча а, иза мегаш дац аьлча а, и дӀа а ца долу иза. Къаьсттина вай нахана цхьа шар чохь цхьа хӀума а дина, цхьа ялсамане воьдуш долу хӀума чӀогӀа дукха деза вайна, цхьа кӀеззиг Ӏамал йина, сразу ялсамане чу ваха. Делахь а хӀора дийнахь суннаташ ду билгалдина, хӀора дӀабоккхуш болу ког тӀехь а суннатехь а долуш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина ламаз ду, масалан, духьа ламаз, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа делкъа ламаз хан хилале деш, иза де, масалан, хьо суннат кхочушдан лууш валахь. Я ламаз эцаран суннат, хьо ламаз эцаран суннат ламаз де, я буьйсанна гӀатте тахӀажжуд ламаз де, я фард ламаз тӀаьхьа хьалхе долу суннаташ де, суннаташ шорта бух болуш билгалдина ду Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа бух боцуш долу хӀума хьа а лаьцна, мегаш доцуш долу хӀума хьа а лаьцна, цуьнах цхьа болх бина, цуьнах цхьа Ӏибадат дина лелаш хуьлу цхьа нах. Цундела и дуьйцуш волуш волу стаг ларвала веза, ша хӀун дуьйцу теша, ша динехь нийса хӀума дуьйцуш ву теша, я Элчанна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, харцо кхуллуш вац теша аьлла. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار». Шена хаа а хууш, шен лаамехь шена тӀе харцо дийцина, харцдерг дийцинчо шена жоьжахати чохь меттиг кечйойла цо аьлла. АллахӀ Дала лардойла вай и бидӀаташ юкъадахарх, АллахӀо суннат тӀехь чӀагӀдойла вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.